Disney. Pool eto. Un y at y postyn! Nawr mae'n syl mewn. Doedd o ddim yn cam sefyll. Ac mae Cei Connah wedi cael y gol gynnar. O'n nhw'n deheu amdani hi. Ac Insel sydd wedi bod mor effro a neb sydd wedi cael ei. Mae'r pwer ar y croesiad. Dwi'n gwybod dwi wedi gael agos. Neu cysylltiad, canolbwyntio ar hynna. A mae'n gol. A mae Horan yn tra arglwyddiaethu ar bob peth ar hyn o bryd. Y bil gan Davies. Aaron Edwards yn mynd i flaen, rhediad campus. Fel te mae'n edrych, mae'n seithi. Amrediad o'r twll na sy'n licio rôl rhif 10. Da ni wedi weld o gymaint weithiau wneud y rhediad yma. Pool. Disney tu allan iddo fo. Dych chi'n teimlo bod yna ragor o goliau yn does yn mynd i ddod. Mae gan Pool! Bras, fyddech chi'n disgwyl iddo fo'i harbeddi, ond oedd o'n gywir ym mhopeth nath o ergyd Pool. Ac di un peth amdan Pool, ti bod tro'n cael croesiad neu pasi i chwaraewr Chris Coch neu ergyd ar y gol ganddo fo. Pool. Unwaith eto. A Horan di chadw'n fyw. Morris! Oedd hi ar y llinell gan Mendes. Ardderchog. Oedd hi bron iawn a bod yn gol syml. Ond gol allai di newid y gêm. Doedd o bel trwy gymaint o draffig, do. Mae'n rhaid ti mewn ardal lle ella wneud rhywun gael gwiriad, neb gael gwiriad o Mendes yn ei chlirio i, a mae o'n y lle iawn. A nath o'n gweld sy'n anhwyr. A mae Curran di gyd yn dwt fanna i ganfod Aaron Edwards. A mae ddigon o le gan Aaron Edwards nawr i aros i Wild gyrraedd. Wild yn dod mewn. Mae'n taro'r bar. Mor agos a hynny. Pa mor allweddol fydd hynny. Mae o'i fyny yn gynnar, felly bedys yr anniffynwr ddim wneud o'n uwch na fo. Mae os rhywbeth mynd i helpu'r momentum i wneud o'n dalach, i wneud o yn uwch na pob arall a'r peniad yn taro'r bar. Disney mewn efo Kenny. Insel, mae di golwr ddod, mae Insel mewn. O, nawr te, mae o'n neidio. Be mae'r dyfarnwr yn ei weld? Ydy'n garden felen i Insel, neu ydy'n garden goch i'r golwr? Carden goch i Bras, yn erbyn i gyn glwb. Mae o'n oedi rediad, de. Disgwyl y golwr, cael ei droed i'r bel, a mae'r bel yn mynd i'r cyfeiriad ffordd mae o wedi gicio i. Dwi'n mynd i gyrraedd i wedyn. Ar i o gyffwrdd o? Na, no, dwi'n mynd i gyffwrdd o gwbl. Wff. A fysa fo ddim di dal y bel chwaith. Chris Owens yn ffansio hi'n dydi. Mae isio i'r golwr gael ei gyffyrddiad cyntaf yn codi'r bel o gefn yr hwyd. O, mae'n taro postyn! Ac yn y diwedd mae mewn! Williams yr eilydd sydd wedi sgorio. Ydych chi'n gwybod bod Chris Owen yn mynd am pwer? Ydych chi'n gwybod bod yn mynd i'r ochr yna? Mae'r gwiriad dod yn ôl o'r wrth y postyn a edrycha pwysyn na ar y Williams sticio i droed allan a mae'n just rhyw lwpio na nifyr i gornel yr hwyd. Mendes yn mynd i hyn! Mae'n tasgu oddi ar y golwr. A Gareth Edwards sy'n ar y bel wedyn. Ti'n edrych ar sy'n aflaenwr yna, Mike Hayes neu rhywun sy'n wedi cael blaen i droed i'r unigaill a sy'n wedi hedfan heibio'r golwr. Byrne, meister y gic gywir ar gan Wild. Mewn at Morris, ond mae'n le gan Morris. Morris yr holl ffordd! Am gol gofiadwy. Mae'n dair i Cei Connah. Morris yn wych fan hyn, gwybod yn union beth oedd yn neud. Edrych am y gornel pella a mae'n gracr o gol. Dim yn hawdd, ond cael y Morris, chwaraewr y tymor yn y marn ni, beth bynnag wneud digwydd o rwan, a wsos nesaf. Mae nhw wedi edrych yn y diwedd yn awdurdodol, ydyn nhw wedi cael golwg ar un o'r prif resymau am hynny. Morris mewn i'r cwrdd Cosby. Williams ar draws, Insel yn mynd amdani hi. Mae'n y giw eisiau tanio. Sbiwch am Morris! Arbennig i ail gol o. Oedd hi'n gampus. Edrych ar gol yma. Twyllo hwnna, a wedyn just toe poke. Mae'n gwybod os dwi'n cymryd ti'n sydyn, mae'r golwr ddim yn medru setio un. Am gol gan Callum Morris yn neud siŵr bod 3 phwynt arall yn mynd i Cei Connah.
Listen, we know the World Cup this morning. We know that nobody's going to do us any favours. We knew they'd win. They've got a really tough game against Bala next week, but we've also got a really tough one against Pennybont. You know, so at the start of the day, you know, we knew the situation. We had to win and look after our end. We put ourselves in a great position again. You know, so we're thoroughly delighted. Hyw, mae rhaid mi ddechrau gyda'r garden goch na. Be yw dy farn di ar y penderfyniad? Wel, dwi'n meddwl mae rhywun yn gofyn i cwestiwn, mae'n rhywbeth i meddwl amdan does. Dwi'n meddwl mae Lewis di cael yn just cyn efo. Mae'n reit ar yr asgell, mae allan y bell, a dwi'n meddwl mae'n sgorio o'r next touch mae'n cael. So, gen i weld, dwi'n meddwl rhaid ni edrych arno fo, a wedyn falle gen i apelio fo. Ond mwyn i wedi gwneud y decision, a rhaid ni mynd efo, ond first look, ddim yn edrych yn dda. Canlyniad siomedig yn y diwedd, ond allwch chi gymryd lot o hyder o'ch perfformiad chi yn yr hanner gynta yna, nag chi? Do, ni trio cael y bel lawr, oedd o'n anodd, ti'n ceic o'r ati, maen nhw'n chwarae am y gymraeth, dyn ni chwarae am y pwynt neu falle ni ar ôl, ond na, nhw'n ti gwella ni heddiw, so ddim complaints ac mynd yn ôl ati wythnos nesaf. Ie, dim bach ar ôl tînes chwarae gynta, ti'n bod hwnna yn gwybod o'n wedi ennill o'na, dim bach mwy o pressure i ni, ti'n bod gorau ennill, so da ni'n hapus efo'r perfformiad eto, ti'n bod, da ni dangos da ni'n gallu, ti'n bod, troi fyny ar y noson fawr. Listen, they've been absolutely magnificent, every one of them. And we're on now 76 points, which is 4 times out of the last 5 years, that wins you the title. That's how amazing that group of players have done. Now they've got one more mountain to climb, and we'll go down to Pennybont and climb it next week. Yn edrych mlaen i Pennybont, mae arnoch chi ganlyniad un nhw'n agosau ar ôl i nhw fydd i chi fan hyn. O do, dwi'n meddwl da ni wedi sgorio un gol yn erbyn tymor yma, so maen nhw wedi bod yn tîm anodd i torri lawr, a da ni gorau ffeindio ffordd arall efo, ti'n meddwl, mae Michael Weldy gohirio rwan o'r gêm efo'r 5 cerdyn melins, ond dwi'n gwybod pa mae wedi newid o tymor diwetha, dwi'n deall o, ond da ni gorau ffeindio ffordd arall. Pennybont, they brought your unbeaten run to an end here back in April, so you know Rhys Griffiths' side, they're going to give you a tough game on Saturday, aren't they? Yeah, it's going to be really tough. Listen, we don't want no favours, the same as TNS won't, you know, they want a Ballot to be full team, we want Pennybont's strongest team, and then, you know, like I say, may the best team go and win it, because we've both put ourselves in incredible positions, and both teams have got to take a lot of credit for what we've achieved over this season. Yn edrych mlaen i'r penwythnos, pa mor bwysig yw bod chi'n gorffen y tymor ar nod yn bositif cyn y gêm ail gyfle? Dim bwys o gwbl. Ti'n meddwl, dyn ni eisiau ennill y gêm siw braidd, ond does ddim byd yn mynd i newid yn y gynraedd, dyn ni'n mynd i newid y goliau o beth sy'n nes o falle psychological advantage neu pobl ddeud, ond ie, dyn ni eisiau ti ennill bob gêm dyn ni chwarae, ond does ddim byd ar y gêm.